aquí nos encontramos de regreso, disfrutando de la naturaleza del Salvador. Aquí estamos con los amigos. Vamos a asar Unas salchichas. Unas salchichas. Sí. Tenemos un nuevo integrante. ¿Cómo se llama usted? Luis Ángel. Luis Ángel. Bueno, a ver pues. Ay, el fuego no me va a ahumar. ¿Cuánto has visto que a un hombre se le ahuman las cosas? ¿Y qué más nos pueden contar en esta mañana? Les vamos a contar que vamos a hacer bastantes cosas que a ustedes cada uno que los miren, les van a gustar nuestras cosas que vamos a intentar hacer. ¿Y eso lo van a asar o lo van a quemar? Supuestamente asar o quemar, no sé, pero ¿Es lo mismo para usted? es lo mismo. Tenemos los elotes. Mr. Nuegado, ¿y usted hasta qué grado estudió? Cuéntenos. Una pregunta personal, disculpe. No. ¿Hasta qué grado? Sí. Llegué hasta tercero. ¿Y cómo fue su vida de joven? Fue algo rara. Cuando estaba cipotón, pues. Porque a mí no me gustaba tanto ir a la escuela, muy aburrido. Muy aburrido. Sí, mucho me regañaban los profesores. ¿Ah, sí? A ver por qué, sería muy burro, a ver qué, pero De todo un poco, creo yo. de todo un poquito. ¿Y usted, Racata, qué tiene para contarnos? Que yo también iba a la escuela. ¿También iba a la escuela? Sí. 3 veces me expulsaron de la escuela. Sí, a usted ni el humo le calaba. No, Sí. No, porque está ¿Y raro. usted, Luis Ángel? A los otros. Yo también fui a la escuela. ¿También fue? Sí. ¿Y ya no estudia ya? No, ya no me salí. ¿Por qué se salió? Muchos pleitos. ¿Por qué pleito? Porque sí, Si la mucho- escuela es para que se eduque. solo pidiendo los pistos pasaban. Y está muy feo eso. Bueno, vaya, ya pelé el elote. Ahorita lo vamos a poner así. bueno, y recuerden que estamos en YouTube como El Salvador de Cerca 503. Así que amigos, suscríbanse, vean nuestros videos. Y también recuerden visitar la página que tenemos en Facebook como El Salvador de Cerca 503. Ya casi va a estar. Ya casi. Sí, ya casi. ¿Y los elotes para cuándo? Ahorita los vamos a poner. Está fuerte el humo. Ay, no, ahí no. Pues sí, Mr. Nuegado. Entonces, dicen que usted interpreta los papeles en los videos a veces. Usted es el único actor que tenemos. ¿Qué diablo? No, me lo creo yo. No. Mr. Racatá, Mi salchicha. Mr. Racatá es que interpreta los videos. Bueno, a ver, de ustedes, ¿quién se sabe los dichos de los salvadoreños? Los dichos de los salvadoreños, vos Racatá, que vos fuiste a la Bueno, escuela. les voy a poner un ejemplo. Ajá. Dicen que un salvadoreño no toma agua, ¿Qué toma? se harta agua. Ah, bueno, Sí. se harta. Dicen que un salvadoreño no pide plato para comer, No. come en las manos. En las Man. manos. ¿Qué más tienen ustedes? El salvadoreño lo que tiene es que es trabajador. Es trabajador. Es trabajador y no se aflige por cosas que tal vez no le preocupen a los salvadoreños, porque los salvadoreños saben que somos guerreros. Somos guerreros. Somos guerreros, Sí. 100%. Salvadoreño 100%. Un salvadoreño no busca silla para sentarse. No, No. así agachado. Así se acurruca o se sienta en el suelo. Demuéstrenos pues. Así vean, miren así, ve. Ay. Un salvadoreño no se complica. Con la Y nunca se complica. Él no siente los zancudos porque no hay ventilador. No. Se taleguea con una rama. Sí. Ay, está quedando buena. ¿Y los elotes cómo van? Van bien sin cocer. Se me puso. Bueno, mi salchicha ya estuvo. Ya estuvo ya. Sí. La mía también ya estuvo. La Vamos mía a comer también. ahorita.
Bueno, así que seguimos aquí disfrutando Ajá, una buena tranquilidad. tranquilidad, respirando aire fresco, viendo los paisajes del Salvador, haciendo salchichas, cociéndolas, sancochándolas, como sea, Ahumándolas. ahumándolas o como sea, pero sí están buenas. Bueno, y alguna invitación que le quieran hacer a todos Todo nuestros bien. amigos ahí. Un saludo para Iri Flores, Ujú, Marixa Flores, sí, Griselda Trujillo. para Griselda, para Glenda Alas, ujú, Ricardo Gutiérrez. sí. Bueno, yo lo que les quiero decir que si nosotros no sabemos su nombre, pero un saludo es para todos, si los miren, De corazón para todos los que siempre nos ven. de Sí, corazón, de de aquí del corazón. Salvador, de cualquier lugar, un saludo para todos. Humildemente, Humildemente. asando salchichas con chiribiscos. Un típico salvadoreño. Hasta la próxima entonces. Hasta la próxima. Hasta la Muchas próxima. bendiciones. Muchas bendiciones.